Sal. Sal, Pak Cik Sal. No, no, no. Ayo, duduk, duduk, duduk. Tambah tua aja lu orang. Tambah tua aja. Ini gaul, Pak Cik, ini. Bukan gaul itu, itu tambah tua lu orang. Iya. Oh, ini gaul, Pak Cik. Gaul apa? Ini lagi Pak Isan. Pakai anting dua. Iya. Tambah gaul aja kamu, San. Iya, Pak Cik, pas paggun gaul, ya. Iya. Tambah ini tambah tua. Model terbaru, Pak Cik. Oh iya, model Indonesia, ya. Iya. Iya. Di Cina nggak ada ya, Pak Cik? Oh, kalau Cina itu kan rambutnya hitam-hitam gitu. Ada perlu apa ke Indonesia, Pak Cik? Perlu ini loh, saya sakit badanku. Sakit? Sakit-sakit gimana, Pak Cik? Iya, kata orang Cina itu kayak kena santet. Bahaya ini, Pak Cik. Tapi badannya masih gemuk ya, Pak Cik. Iya, cuman badan yang gemuk. Saya datang ke sini mau cari dukun yang sakti. Ada, Pak Cik, dukun yang sakti. Iya, di mana itu? Saya anterin, Pak Cik. Iya, ayo anterin saya. Saya ini, perut saya ini tambah gede. Ayo, Pak Cik, taruh tasnya dulu pas berangkat. Iya. Bisa jalan? Bisa, ya. Assalamualaikum. Sebaiknya kalau datang ke rumah orang itu, ucapkan salam. Paham? Sudah, Mbah Dukun. Hah? Sudah. Sudah. Apa? Tadi. Oh, kemarin ya? Iya, ada kemarin orang. Kamu balik lagi ya? Oh, ada apa kamu balik lagi? Halo? Tadi, Mbah Dukun. Oh, pagi ya? Kalau pagi saya ke Makassar. Kalau siang di rumah. Kalau sore di rumah juga. Jadi gak ke mana-mana? Enggak. Kupek, kupek, kupek. Ada apa datang lagi? Apa? Ada apa datang lagi? Saya baru nyampe, Pak Dukun. Oh, bukan yang kemarin ya? Saya bilang saya hari ini. Oh. Ngerti? Oh, iya, iya, iya. Ada apa kalian datang kemari? Mau berobat biasa kan, Mbah Dukun? Iya, iya. Mau berobat apa? Ini, dicapo' penyakit santit. Penyakit apa? Kena santit. Oh, kena bedil ya? Us, jangan ketawa. Kalau kena bedil itu, jangan bawa ke sini. Bawa ke dokter. Paham? No, no, no. Tidak. Kena santit, bukan kena bedil. Hah? Kena santit. Oh, kena santit ya? Oh, berat itu. Makanya saya datang kemari, Mbah Dukun. Oh, iya, iya. Mana orangnya? Kamu ya? Ini di tengah ini. Oh, yang hampir mati ini ya? Ya, kan namanya kena santit. Oh, iya, iya. Gimana, Mbah Dukun? Bisa, Pak Dukun. Bisa. Tapi nggak gratis ya. Oh, pasti. Oh. Saya minta tolong, Pak Dukun. Berapapun saya bayar, Pak Dukun, yang penting saya sembuh. Mana tangannya? Kalau dilihat-lihat dari garis tangannya, kamu ini pelit ya? Iya, tidak, Pak Dukun. Jangan bohong. Enggak, Pak Dukun. Jangan bohong, nanti saya tak sembuhin kamu. Iya, Pak Dukun. Oh. Sedekah yang banyak ya. Saya periksa dulu ya. No, no, no. Bentar ya, saya lihat dulu. Kayaknya santetnya lagi tidur. Cempet kamu ya. Iya, Mbah Dukun, ini orang Cina. Jangan bicara kamu. Maju. Habis ini kamu pulang ya. Mandi air kembang alias air bunga. Lebih cepat lebih baik. Ya. Iya. Silakan pulang. Mari. Mari, Pak Dukun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai bodoh, jika kau mau sembuh, cepat pergi ke rumahnya. Kalian pun dalam sungai, minta air ke dia. Haiya, ini mimpi pertanda apa? Bersuara tapi tak ada orangnya. Haiya. Ada apa, Pak Ji? Haiya, saya barusan mimpi kalau saya mau sembuh harus minum air kencingnya Kliwon Bala Sungai. Sal, Kliwon rowa. Iyâ, dâ' polè na' Kliwon. Kliwon itu apa? Kepala desa, Pak Ji. Iya, katanya suruh minum air kencing dia. Gampang itu, Pak Ji. Cuma kencing. Besok anterin ya, tidur dulu. Besok anterin ya, iya, biar tidur. Saya cepat sembuh. Iya. Iya. Saya lanjutin tidur dulu ya. Iya. Ya. Tidur yang nyenyak ya, Pak Ji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, duduk, duduk. Bâdâ parlo apa? Anu, minta tolong kok, Bul. Oh, aghâbâyâ ka SK. Iyâ, aghâbâyâ ka SK, Bul. Nah, terus? Arèya tang kanca dâteng dâri Cina. Iyâ, terus? Oca'na dâteng alamat, oro entar ka Kalèbun. Oh. Iyâ, iyâ. Rèya, Mak Bun, Pak Cik rèya. Arèya caporat sarat, Pak Bun. Sabbhânna rèya toman ka dinna', Bun, ka Indonesia rèya. Tapè abâli ka Cina. È dinna' koca'na, Bun, Sè kennèng santet can, Pak Bun. Tèya bâli polè dânna' dhiyâ. Arèya dâteng è mèmpè, soro entar ka kalèbunna. Dhiyâ, ta' tao romana kalèbunna, dhâddhi engko' duwâ'-duwâ'ân sè ngaterraghi, Pak Bun, tako' posang dhiyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Tapè ghâllu, ra, ghâllu. Engko' kan è dinna' sebagai kepala desa. Ma' pas bisa kakè kabbhi pas dâteng ka engko' mènta'a tolong atambâ. Sedangkan engko' ta' tao apa, apa sè èbâca arè. Pak Cik rè dâteng mèmpè can, Pak Bun. Engko' aslina jâ' ta' patè parcajâ rowa, masalana kakè rè kepala desa bânnè tokang nampèn dhiyâ. Dhâddhi kèng jâ' la mèmpè can anu rowa, tako' pas dhâddhi mustajab dhiyâ rowa, Pak Bun. Iyâ. Dhâddhi engko' ro ngaterraghi dhiyâ dânna' polè. Iyâ, iyâ, iyâ. Terros apa sè èkatambâ nang bi' engko' rè? Dâ' remma engko' rè terros. Apa, Pak Ji? Dâ' remma sè mèmpèn, Pak Ji? Di dalam mimpi saya suruh minum air kencing kepala desa di sini. Iyâ, Mak Bun. Arèya dâlem mèmpèn mènta kemmèn kalèbun dâ' iyâ. Èghâbây tambâ dâ' iyâ. Iyâ, èghâbây tambâ. Palang arèya. Engko' sanyatana bânnè kèng ta' aberri'â. Kadhâng engko' mon akemmè rè sabulân sakalè, jârèya mon metto. Bahkan sataon, ta' toman akemmè. Kadhâng akento' ka mon ta' ka Amerika, ta' akento'. Padâ remma, yâ. Tolonglah, tolong saya. Minta bantuannya lah. Dâ' remma, dhiyâ. Anu, Pak Bun, sè mola pabânnya', Pak Bun. Ngènom pabânnya' mon pas ta' kemmè, Pak Bun, dâ' remma. Biasa mon ko' kemmèyan, kan mola ngènom tok, Pak Bun. Cer mon ko' ngènom bânnya'. Ngènom pabânnya', Pak Bun. Iyâ, iyâ, iyâ. Alah, nyarè aèng, nyarè aèng. Iyâ. Nèng arè pon dâpa' anu, Pak Bun, la sakarat jâ' mongko. Kèng pon la nèng ajhâlân, Pak Bun. Iyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Bun, Bun. Oh, no, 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 no. Ambu ghâllu. Kennyang tabu' dhâggi'. Ambu, yâ, nanggung, nanggung, Bun. Saghâlâ, pas saghâlâ rè abina. Dâ' remma rè, yâ. Nanggung, Bun. Angka' dinna', angka'. Èntè' ghâllu, èntè' ghâllu. Kennyang ko'. Oh, la kemmè jârèya, Bun. Bânnè jârèya giling rèya. Tonggu la kemmè bengko. Nang ero-ero. Apa sudah bisa kencing? Enjâ', kita dudu kemmè, nenneng ghâllu. Ènomè polè, ènomè polè, Sa. Apa sudah bisa kencing? Kita ghi' ta' jhuko kemmè. Dâ' remma ghellâ' ngènom. Cè' tabu' enjâ' sampè' rajâ, Bun. Ma' engko' sè ngandung bâ'na. Dâ' remma mon ta' jhuko kemmè jiyâ. Pola pèrè, Bun. Jhuko kembung sè ngènom malolo. Arè bâcana apa, Bun? Bânnè kemmè rè aèng ghâgghâr, ghellâ'. Ngoten lho ngomong. Ma' engko' sè bârâ' tabu'na kèna. Marèn mon kalowar jârèya marèn, Bun. Sampè' mandi marèn arè. Dâ' remma jiyâ. Kalowar sajeddhing marèn. Dinah sabbhâr, ka' kantha matè ra kakè. Iyâ, engko' nyang juwara sè ngènom. Tahan, Pak Ji, tahan. Engko' kan la ngoca' tè pagghellâ'. Kadhâng sataon sakalèyan sè terro akemmè engko'. Aghellâ' pas ènom bânnya', terrosan. Pagghun ta' akemmè, arè karo tabu' kembung. Adâ' remma rèya. Buru karè. Jè, kala' polè sagalon aghi, Jè. Sakalè, Sal. Kenyang, Bun. Bânnè ghilinan jârèya, Sal, Sal. Ghilinan, Bun? Iyâ. Tao, Bun, jân rajâ, nah. Mata sih tutup, Bun. Tao, adâ' remma ya, kok. Adâ' remma. Arè mon kadhung war-keluarna kemmè, ya, mon karo sè jeddhing ngollè, ya. Iya, iya, iya. Wah, man, ini pas bursa, Pak Ji. Terus sekali ngadâ' kakè malem. Kèng joran mon saarè sadhiyâ kan ta' akemmè, ya. Ta' èkeresseng, kèng. Ta' jujur. Dâteng polè, dâteng bhirâ kakè, jadi. Sampè' istet dari mana, Pak? Dâteng polè, ya. Ya, Pak Ji, la. Ji. Pakai poten. Ya, Bang, kedâ' remma mon la ta' jujur, kan. 40 arè la, Bro. Dina bâdâ polè, boy. Arè 2 arè. Dâggi' mon ko' kèra jujur akemmè, dâggi' la telpon, ah. Iya, iya. Yo, la, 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 Bu. Dina ta' langkong pon merepot, Pak Bun. Merepot apa, ya? Ko' sè ta' nemmo apa? Iya. Dina ta' langkong, Bu.